Bože, inak to vyzerá už. Ale tak to sa ani nerobilo, lebo nebol čas. Tak. Čo, lepšie to vyzerá? Toto mal Ivo môj. Ja som vravel, ale nie, ja som bol šťastný, keď sa to podarilo, že si to zobrala. Chceli sme ho ale dajte. Ale stále je to tu rovnaké. Čo sa dalo, nebolo miesto. Tá cesta sa urobila dole. Gentle love, the kind that lifts you Pozor, up, ako chata. Tak, no len matter how far apart. Bože, doma. Call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known, but Joj, kachle sú ešte. Aká malá izba. Mala, asi sa všetci pomestili. A 6 ľudí tu spalo, alebo 5. Ja som takto mal postel, tu rodiče, a tam ešte bolo. No, Bože, pravíme. Ty si tu doma vlastne. Ja som bol šťastný. Najlepšie, čo mohlo, ako dopadlo. Nevrzelo, lebo po tých schodoch, a tu čo sme vedeli, tu bude musieť through začať. each night we'll keep burning bright. No tak So sme sa len tu zamotali. lucky to be loved by you. And calm the storms weather. Strašne veľkú som mal tajskú izbu, že to bolo ako pre Still kone, be to malo right strašne where veľké. you are. I guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like Ja si we've pamätám, malý, always known, neviem, či som mal 4 been roky. set in stone, it's like I've always dreamed true harmony, Až pajzaj. Ale ideme ho, vieš, čo to zásol. Lebo tu nie je tak lážska. unmistakable. Elektrikárov a tak. V Rarita. repišťach. Aj to sa zvalilo celý ten tom, predal sa a zvalilo.